L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Éternel, nous voulons te témoigner toute notre reconnaissance à cause de cette bonté incommensurable dont tu fais montre à l'endroit de chacune et chacune de nous. Nous voulons, ô Dieu, te remercier infiniment pour ce nouveau jour que dans ton amour tu nous donnes. Tu nous le donnes parce que tu veux bien le faire. Rien, absolument rien en tant que souverain t'oblige à le faire. Encore moins, Seigneur, notre reconnaissance, notre gratitude envers toi. Parce que tu ne veux tout simplement pas nous traiter selon nos péchés, ni nous punir selon nos iniquités. Au contraire, autant le psalmiste lui dit, et c'est vrai, les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant tu prends plaisir à éloigner de nous nos transgressions. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, ainsi tu veux pardonner nos fautes et nos péchés, les oublier ou jamais. Merci Seigneur, merci Papa. Que ton nom glorieux soit élevé, exalté, loué, magnifié sur toute la terre, au siècle des siècles. Amen et Amen. Bien-aimés et amis de partout, bon matin, bonjour, que la paix et la grâce de Dieu soient toutes suffisantes pour chacun et chacune de vous. Appréciez-les aussi. Appréciez les grâces de Dieu. Appréciez les bénédictions du Seigneur. Continuez à compter sur lui, sur sa grande bonté pour atteindre vos objectifs. Mais n'oubliez pas, il faut que l'atteinte de ces objectifs soit selon le cœur de Dieu, la volonté de Dieu pour vous, parce que sa volonté pour chacun de nous est toujours bonne, elle est même parfaite. Reste béni en Jésus-Christ le Sauveur. Amen.
Ce troisième et dernier refrain de la pièce célèbre des thèmes centraux de la foi chrétienne, de façon particulière autour de la naissance de Jésus. Il comporte, comme les deux précédents, trois vers spéciaux. Pour cet enfant dans ses langes, pour ce don si précieux, et chantant tous comme les anges. Alors, gloire à Dieu dans les hauts cieux. Dans la tradition chrétienne, cet appel à la gloire de Dieu est souvent lié à la nativité où les anges proclament la naissance du Christ. Cela reflète l'annonce des anges aux bergers. Cette annonce souligne que le Christ est un don de paix pour toute la création. En effet, l'apôtre Paul rappelle que aussi la création attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Car la création a été soumise à la vanité, non de son gré, mais à cause de celui qui l'y a soumise, avec l'espérance qu'elle aussi sera affranchie de la servitude de la corruption pour avoir part à la liberté de la gloire des enfants de Dieu. Or, nous savons que, jusqu'à ce jour, la création tout entière soupire et souffre les douleurs de l'enfantement. Romains, chapitre 8, versets 19 à 22. Pour cet enfant dans ses langes, sans contredire aucun, ce vers fait référence à Jésus né dans des conditions humbles, enveloppé dans des langes. Nous y voyons l'humilité du Fils de Dieu et Dieu fait homme pour le rachat des pécheurs jusque dans sa naissance. La mention de l'enfant souligne la fragilité et la vulnérabilité du Christ. Cela contraste évidemment avec sa nature divine. Rappelons-nous qu'un enfant symbolise la fragilité, la faiblesse et l'innocence. Pour ce don si précieux, ici le mot don met en exergue la naissance du Seigneur Jésus comme un cadeau précieux pour l'humanité. Cela évoque la valeur inestimable du salut apporté par le Christ. L'apôtre Paul le qualifiera de don ineffable en 2 Corinthiens chapitre 9 verset 15 et je cite son verbatim. Grâce soit rendue à Dieu pour son don ineffable, dit l'apôtre. On se rappellera donc que la venue de Jésus de Nazareth sur terre est un acte d'amour et de grâce de la part de Dieu, le Père Tout-Puissant. Amen. Chantons tous comme les anges, tout en imitant les anges qui chantent
et donne gloire à Dieu jour et nuit, ce vers appelle à l'unité et à la célébration collective de la naissance de Jésus. Il invite chacun et chacune de nous à chanter et à louer, tout comme le font les anges, les archanges et les chérubins. Voilà un vers qui met en contexte l'image des êtres célestes chantant et donnant gloire au Dieu très haut, l'annonce de la nativité. Cette ligne crée un lien entre le ciel et la terre. Les deux s'embrassent éperdument en rendant gloire au Créateur éternel de l'univers dans son ensemble. Ainsi, gloire à Dieu dans les hauts cieux. Tout compte fait, le refrain se conclut par la répétition de la première ligne. Il renforce l'idée de louange et d'adoration. Accompagnant les trois strophes du poème, cette répétition crée un élan émotionnel et spirituel qui incite à la joie et célébration. Amen. Voilà dans son ensemble un dernier refrain riche en symbolisme et en sens. Il encapsule le message de Noël, la célébration de la naissance du Christ, la promesse de paix et la louange à Dieu. Il constitue une invitation à reconnaître la grandeur divine tout en célébrant l'humanité du Christ, où Dieu fait homme pour le salut des humains et plus particulièrement de ceux et celles qui croient et acceptent son sacrifice ultime. Vous qui écoutez cette capsule, peut-être pour la toute première fois, ou vous qui avez l'opportunité de me suivre dans l'analyse du poème chanté à chaque saison de Noël, où en êtes-vous? Que pensez-vous de cette pièce qui témoigne de l'amour de Dieu envers l'humain et de la louange qui lui est due? Que pensez-vous de cela? Plaise au Seigneur d'y réfléchir profondément. Amen. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur. Entrons dans ses portes avec des cris de joie, des danses au roi de gloire. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur. Entrons dans ses portes avec des cris de joie, des danses au roi de gloire. Le sauveur de l'humanité, le roi qui mérite nos louanges, unis dans la fraternité, nous venons lui rendre nos hommages. Le sauveur de l'humanité, le roi qui mérite nos louanges, unis dans la fraternité, nous venons
chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur. Entrons dans ses portes avec des cris de joie et danse au roi de gloire. Venez chantons pour le roi des rois, acclamons-le, notre sauveur. Entrons dans ses portes avec des cris de joie et danse au roi de gloire. Le sauveur de l'humanité, le roi qui mérite nos louanges, unis dans la fraternité, nous venons lui rendre nos hommages. Le sauveur de